Sak tagi tinaduma-do mga residente iti Barangay Santa Rita Central iti iling ago o La Union iti naisuat nga barangay nihan Karaban iti nasa o barangay. May basar iti report nga nakalap manipod iti 2nd Civil Military Operation kabalikat Company Philippine Army dagiti kamang iti Community Support Program Team Ago o La Union pabanmutanan iti panagbibinulig da dagiti friendly forces manipod iti Philippine National Police, Bureau of Jail Management and Penalty kan kasamatan iti Philippine Coast Guard ket nangibunong matagitoy iti nateng kadagiti residente iti Barangay Santa Rita Central iti nasa o nga ili. Dati kat ada palang pakinaigan na iti barangay nihan Karaban towards national recovery iti palang pasat lang dati iti Duterte legacy. Tinaso nga kampanya ket mangipakita iti baligi nga panagbibinulig dagiti naduma-do mga ahensya iti gobyerno iti panangimplementar kadagiti man pulisiya, proyekto ken programa nga mangipaay iti mas napinpintas pay nga serbisyo kadagiti tattao ken mang-reach out kadagiti far-flung area ken kasamutan kadagiti may bilbilang poorest of the poor. Tinasaw nga kampanya ket aga tultuloy latamet kagadan palaang or kang corona na palang data nga sumangsahorod iti COVID-19 pandemic. Bombo MJ Ortiz reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas ken consistent number 1 iti La Union Basta Radio. Bombo!